нәрсеге қарап жүрші. 11:00. Кетті. Бірақ почему этот? А, шақшы. Он был в нём, предпоследник-то, да? Один. А, где он? Умер, дип, посмотри. Будем жить в этом? А, мы на ханге едем. Спортив билет. Екен нары. Спортив билет, он, да? Спортив билет, он. Кат соқты, мама, не? Сильно ударил? Что? Құрметті достар, 7-ші тур орда және найза қамалары кездесуде. Заявка жіберейік жігіттер. Орда тізімдерін айта кететін болсақ. 4-ші номердегі. Арыстанов Иманғали. 10-ші Беркімбай Берік, 14-ші Дүсешев, Ербол, 17-ші Жандос Ботанов, 11-ші Кенес Бекзат, 22-ші Кубаш Дастан, 12-ші Кулмагамбетов Руслан, 7-ші Рашетов Абли Мансур, 17-ші Рустембек Динмухамед, 21-ші Симбай Алахлбек, 15-ші Сүйгалиев Алмаз, 1-ші Утепов Ильяс, 7-ші Хасан Олжас. Найзаның тізімдерін айта кететін болсақ, 21-ші Алғазы Айдос, 8-ші Ахметов Нұрбек, 10-ші Жасакбаев Бекзат, 11-ші Кенжегалиев Мерей, 2-ші Күмісов Нұрбулат, 3-ші Манкашев Шалқар, 55-ші Мейрам Мирас, 7-ші Рахманов Анвар, 13-ші Рысмұханов Олжас, 1-ші Салихов Абдулла, 11-ші Тлеушев Жанас, 3-ші Тұрпапыз Дәурен, 12-ші Фарид Бағдат, 14-ші Кенжегалиев Мерей. Өткен орданың 6-ші турында есебін айта кететін болса, әрине Юнайтедпен 2-2 есебімен теңбе-тең болған еді. Бомбардир тізімде айта кететін болса, Дүсешев Ербол төрт голымен белгіленіп тұр. Беркімбай Берік 3 гол, Рашетов Абли Мансур 2 гол, Харижанов Қуанышбек және Симбай Алахылбек 1-1 голдан. ФК Найза, Найзаның өткен 6-ші турдың Шалқармен кездескені, әрине есеп 0-8 есебімен жеңілген болатын. Бомбардир тізімін айта кететін болсақ, Рахманов Ануар, Жұмажанов Айбек, Қалмағанбетов Еркебұлан және Якупов Бекқали 1-1 голдан, және Өтеғалиев Дәурен, Кенжегалиев Мерей 2 голдан енгізілді. Дапқа талас, әрине бұл жүрде өте қатты, өте қауіпті, аяқ көтеру әрине. Алғаз Айдос назарларыңызда. Өте жақсы лақтырған бұл атын керемет, Алғаз Айдос баспен. Добаланын шықты. Бұрыш тама доп. Найзаның қақпашысы назарларыңызда. Манкашев Шалқар. Бұған қарсы
Орданың қақпашысы Утепов Ильяс. Доп ордыларда. Ойыншыларын жүйден. Торға керемет асырылған пас. Сәл қис, сәл емес ол ананық далыға тип кесе, далыға тип. Орда. Соққы. Негізі пас беруге болатын еді. Алғаз Айдос керемет ашылып жатқан секілді. Ашылып бара жатқан еді, бірақ өзі сонда шешім келіп тепкен болады. Бүгінші көрі көмен аяқты. Қордыларда. Әне. Әне. Нет, это той мод норка это. Да, он артист ещё что? А? Найза, керемет соққы мүмкіндік болып тұр. Бұл жерде бола ма? Өкінішке орай болмай қалды. Иә, достар. Назарларыңызда Найзаның капитан команда. На сезон бұтсын? Ешінші номердегі Рахманов Ануар. Алғаз Айдос назарларыңызда. Осы сезонда жаңа қосылған ойыншы. Әрине қазір. Шедок жоқ қаршын алып бар тәр. Шедок жоқ. Я ойын тоқтатылмады, бірақ төреші. Әрине уақыт. Утепов Ильяс дейді. Сары қағаз Утепов Ильяс. Орданың қақпашысы. Алған болатын. Жоғары асырылған пас. Ордам соққы. Жетпей қалды сәлі. Керемет пас берген еді негізі. Доп қаталас. Иә. Төреші сары қағазын берді. Найзаның 10-шы номердегі Жасақбаев Бекзат. Сары қағазын алды. Жасақбаев Бекзат. Ойыншыларда енді мәрте орта соққы. Керемет сейф бұл жерде. Төреші ойын тоқтатты. Ойын жаласыда. Ты дома?
Ты когда будешь, конечно? Ты сказал, что вы зайдете? А ты где, Галтан, айсы, Галтан? Жорға сылған пас. Ну так себе закажешь, понимаешь? Қаталас. Бұрыштама доп, доп ордаларда. Есеп 0-0. Әзірге есеп ашылған жоқ. Бірақ әрине керемет соққылар болып жатыр. Өкінішке орай голмен аяқталып жатқан жоқ. Керемет сейф. Тағы да бір мәрте бола ма бұл жерде? Иә, әрине бұл жерде ойын тоқтатылды. Анық, анық. Иә, төрешім. Сары қағазын берді. Орданың ойыншысына. Ну, смотри сам, пацаны. Рүсемедин Мухаммед сары қағазын алды. Жорға керемет асырылған пас, доп қатал ас бұл жерде. Иә, өкінішке орай. Төреші қолын көтерген. Неге екен? Иә. Өте жақсы өтті. Керемет пасын берді, соққы майза. Иә, достар. Орданың қақпасы дайын болған болған. Доп ордаларда. Қарпы шабыл бұл ама бұл жерде. Әрине дом сақта білді орда. Ойыншыларын қарастыруда соққы. Найзаның ойыншылары әрине өз орнында жақсы қорғана білді. Керемет бас. Иә, сәл асығыстық болып кетті бұл жерде. Орда. Орда. Ойыншыларын зеуде. Өте жақсы, өте білді. Бірақ өкінішке орай орданың. Осы сол жерде, сол маңда ойыншылары болмай қалды. Өкінішке орай. Жоғарыға асырылған пас. Допқа аталас. Нобаланын шықты. Иә, төреші ойын тоқтатты. Әрине бұл сөзсіз, бәріміз куә бұл жерде фол. Допты кім себеді Найзаның ойыншыларына? Жасабаев, Жасақбаев, Бекзат. Керемет соққа, өкінішке орай. Өте жақсы орданың ойыншылары қорғана білді. Жоғарыға керемет асырылған пас. Иә, төреші ойын тоқтатты әрине, сөзсіз бұл фол. Орданың ойыншылары. Иә, Найзаның ойыншылары стойке тұруда. Соққы. Доп қаталас. Доп найзаларда қалды.
Өте жақсы. Найза. Негізі сол моментте замақ жасап, доп сақтап қалуға болатын еді. Бірақ әрине ойыншымыз неге басқаша болды, өзі дереу теу салысы кем болады. Доп қаталас найзаларды. Ендігі кезек. Я, Туриш ойын тоқтатты. Доп найзаларды. Достар, оның аяқталуына үш минут қалды. Есеп әлде де 0-0. Есеп әлі асылған жоқ. Қызықты мүмкіндіктер әлде де көріп жатқан жоқпыз. Ойын доп. Ойын ортада өтіп жатыр. Бірінші номердегі орданы ойыншысы назарларыңызда Кенес Бекзат. Өте жақсы баспен қорғана білді. 15-ші номердегі ойыншымыз Сүйгәлиев Алмас. Соққы! Қалай керемет мүмкіндік болды бұл жерде. Ойын жалғасуда. Орда, ордаларда доп соққы. Тағы да бір мәрте өкінішке орай болмай қалды. Болмай қалды. Беркінбай берік назарларыңызда болған.
Е, достар, ойын аяқталды, бірінші тайм аяқталды. Есеп 0-0, әзірге есеп басылған жоқ, екінші тайм кезіскенше, достар. Алында сөйлейміз. Құрмет достар, екінші тайм басталды. Есеп 0-0, әзірге есеп ашылған жоқ. Иә, неге ашылмай жатыр? Себебі орда және найза бір-біріне кедергі уақытын жасап жатқан секілді, иә. Ордан Айза әзірге 6-шы орында орда тұр тізімінде. Найза 7-ші тізімінде тұр. Екеуі де әрине ұпай қажет. Екеуінде де әзірге 6-6 очкодан. Заряд, заряд, тебе не берут, занят он. Стоп, занят. Керемет пасын берді ортаның ойыншысы. Беркінбай Берік назарларыңызда. Соқты. Я, асығыстық болған секілді, я. Сәл кішкене бір пас пен оған болатын еді негізде. Санаватор, давай, быстро. Я, достар, бұл жерде фол. Фол найза тебуде. Қандай керемет айналған еді негізі сәл құттай бір. Қақпа қара шатын болса әрине өте жақсы болатын еді. Назарларыңыз алғасай, дос. Жоғары асырылған пас. Әрине бұл бір ұштама доп ордаларда. Я, достар, сары қағазын берді. 11 дейді, да? 11, е. 11-ші номердегі ойыншымызға. Тілеушев Жанас сары қағазын алды. Красный качок ухопту на дерек. Желтый урна. Камерит планы. Найзам. Опять.
пихнет. Шота. Орда. Найза карту сабу блом абы жерде. Керемет пасын берген негізі сәл жетпей қалды. Я, достар, есеп әзірге әлдеде 0-0. Есеп ашылған жоқ, достар. Ойын аяқталуына әлдеде ойын әзірге ойынға 13 минут бар. Соққа! Я достал, мы же вар сразу же отхан. Стартный вар ходит, пойдет. Не буду жерде таза. Ишханда хол, ишханда ишник был ножом. Мы же лосада. Есит 0-0. А зерги есит ваш ножом. Жақсы орда, қаны мүмкіндік бұл жерде өкінішке орай добынан айырып қалды. Ендігі кезек найзаларда. Ойын тоқтатылды. Әйіне бұл жүрді мен. Фол. Штрафман. Найза Тибуде. Найза Мойшлара. Соққа. Керемет сейфін көрсеткен болатын. Өте жақсы. Манкашу Шалқар. Манкашу Шалқар өте ерекше сейфтерін көрсетті. Өте жақсы.
Лайза, Харапта шау углом, а вы жерде? Нет, нет. Брат, если бы колонна сулей. Сулеват там, если. А, если но обхаталас был жерде. Найза, орда, орда, найза, найза, орда, орда, найза. А зригиси вошла на жоп. Доп, найза, орда. Ей какая за хандерн команда у него отконсигнет. Ханда керемет баспен тамаша соққан еді. Yeah. Өте жақсы, өте профилияс керемет сейф көрсеткен болатын. Ойын аяқталуына 9 минуттай бар. 9 минуттай қалды. Хотя бы бірді. Набы қол болмай. Қол болмай қойсын. Не? Саған жақсы. Жоқ, айда. Айзаға, не қол скидк Ағаз Айдос. Кигерге жасаған секілді қасындағы ойыншысы. Төреші ойын тоқтатты. Я, бұл жерде фол болған еді. Дұрыс қой. Соққы сәл жетпей қалды, өкінішке орай. Алғызай дос назарларыңызда. Красавчик, давай! Бүгінші көрі әдіңіз жоғалты алды, ендігі кезек орналарда сәл. Құрдау, топ құрдау ойнанда қиын.
Ойын тоқтатылды. Бұл жерде фон. Ойын аяқталуына 5-6 минуттай бар. Тоқтатылды. Және бұл фол. Сары қағазын алды. Хасан Олжа сары қағазын алды. Әрине бұл анық фол ғой. Анық фол. Соққа керек бізге, соққа! Соққа! Пайер, у кого? Шалқарға. Оян! Красавчик, міне, жетке. Соқты. Ойын ақылын 2,5 минуты бар. Төреші ойын тоқтатты. Сары қағазын алды. 22-ші нөмір сары қағазы. Я бачу, хотим. Найза мүмкіншісі. Қандай мүмкіндік бұл жерде соққы гол! Есеп 1-0. Орда, есепті ашты. Симбайұлы Ақылбек, 21-ші номердегі ойыншымыз. Жоқ карточка 22-ші, как зовут этого Айзада? Донат, Айзад, 22-й жёлтый карточка получил до этого. Тут нету, тут нету. Еси 1-0 орда алды. Өте жақсы мойын ақталуына 1 минуты бар. Найза теңестіре ме? Ойын
Зайдос, назаларыңызда. Вот секунды қалды. Обалар ой шықты. Қандай керемет мүмкіндік болды бұл жерде. Өте жақсы. Достар, ойын аяқталды. Есеп 1-0. Орда командасы Найза командасына жеңіп шықты. Әрине, шоу пай өздерінде. Келесі ойындарда кездескенше, достар.